Hello, collocation မိကုန်းလေးတစ်ခုကိုပြန်ပြီးဖြည့်ကြည့်ကြရအောင်နော်အရင်ဆုံး scheme and scan လေးလုပ်လိုက်တော့ psychology studies in psychology ဆိုတာလေးတွေတွေ့တယ်ဆိုတော့ဒီဟာလေးကဟို psychology အကြောင်းလေးပြောထားတာလေးဖြစ်နေပေါ့နော်ဆိုရင်တော့စာပိုင်လေးကိုအတူတူစဖတ်ကြည့်လိုက်မယ်Psychology as a subject of study has largely developed in the West since the late 19th century. During this period, there has been an emphasis on scientific thinking. Because of this emphasis, there have been much scientific studies in psychology with playing different aspects of human nature. Psychology subject ကြောင့်ပြောထားတာပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီနားလေးမှာသူကဘာလေးသွားမလဲဆို there have been psychology ဆိုတော့psychology နဲ့ပတ်သက်ပြီးမှ there have been many scientific studies ရှိခဲ့တယ်ပေါ့နော်ဆိုရင် which every study တွေကဘာလုပ်မလဲပေးထားတဲ့အဖြေလေးကိုရွေးမယ်ဆိုတော့ဒီ which ရဲ့အနောက်မှာ verb လေးထည့်မယ်ပေါ့နော် verb လေးထည့်မယ်ဆိုတော့ subject ကလေးကိုတွားကြည့်ရအောင်သူသုံးထားတဲ့ဒီ which ကဘယ် subject လေးကိုကိုစားပြုတယ်လဲဆို scientific studies ကိုကိုစားပြုတယ်ဆိုတော့ scientific studies တွေအများကြီးလို့ပြောတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီအနောက်လေးမှာလိုက်ရမယ် verb ဒီ subject verb agreement အရာဆိုလို့ရှိရင်သူကဟိုဒီမှာပေးထားတဲ့ verb အရာဆိုလို့ရှိရင်ဟို R ကမဟုတ်တော့ဘူးပေါ့နော် R မဟုတ်တော့ဘူးverb based formula နဲ့ဆိုလဲ SES မပါတဲ့ဟာဆိုတော့ explore တခုပဲဒီမှာထည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဟိုမှန်ဖို့ပေါ့နော် explore တခုပဲအထင်မှန်ဖြစ်နိုင်တယ်ဖြစ်လဲဖြစ်တယ်ပေါ့နော် explore တခုပဲအထင်မှန်ဖြစ်မယ်တခြားဟာတွေကထည့်လို့မရအောင်ဆိုရင် explore လေးလုပ်နိုင်ဆိုတော့အဲ့ဒီ study တွေက explore different aspect of human nature ပေါ့နော် These include studies into how biology physical factors influence human experience. So, every time my body part layers or biological human experience go below influence look there, how people use their touch, taste, smell, sight, and hearing to get to know the world. Ludega who died, dihali, don't be mabo, no? Below you get to know the world, look the So they have your time. So you're the makola cliche at Hills in Varia. And now Nalima Winsa contain touch, taste, smell, sight, hearing with your time. So Era Lydia party then. Do they yet they are touch, they smell, they touch or sense they got, touch they or taste, they smell, they got senses they can. No, to do you ayon bono ayon kansari ayon nga pasran so any luliga senses the don't people not look get to know the world how people develop how people behave in certain way how memory works how people develop language how people plan and think about the world so di nama chi lai lo shin le tu ka every study ထဲမှာပါတဲ့အချက်ကလေးတွေကိုဘောနော်ဘာလေးတွေကိုstudy လုပ်ထားတာလဲဆိုတာကိုပြောပြတဲ့အခါမှာသူက formal လေးတွေနဲ့ခံနေ verb လေးတွေကြည့်လိုက်ရင် verb လေးကဟို present tense လေးတွေပဲသုံးထားတာပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီမှာလဲ how people ပြီးရင်ဒီမှာလဲထည့်ရမယ် verb ပြီး present tense ပဲဖြစ်ဆိုတော့လာရွေးရအောင် present tense ကိုပြီးတဲ့ option ထဲမှာကြည့်လိုက်ရင် present tense က understand တခုပဲရှိတယ်ဆိုတော့ understand လေးယူလို့ရတယ်No, and think about the world. What motivates people? What motivates people? Why people have emotions and how personality develops. So understandable. No, these scientific blank all contribute to an understanding of human nature. So, apoma piore the scientific party le apoma pio tware ha all lu pa le these lu pa la phit de atwat jaung lo scientific ရဲ့အနောက်မှာထည့်ရမယ်စကလုံးလေးဒီ noun ဖြစ်နေသူက adjective ဆိုတော့ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒီ noun လေးက these လို့ပြောတာမလို့ plural noun လေးကိုပြီးပြီဆိုရင် option ကိုကြည့်လိုက်တော့ plural noun က investigation တခုပဲရှိတယ်ဆိုတော့ investigation ကိုရေးလိုက်မယ်ပြီးရင် confirm လုပ်ကြည့်ရအောင်ဆိုရင်တော့ရွေးထားတဲ့အဖြေလေးတွေအားလုံးကမှန်သွားပါပြီကျေးဇူးတင်ပါတယ်